Mande Isolgri katchana amama? Isolgri janggi tanganiko gamchate nikoba bon·kamaode ong·gramaianisan ong·aia. Mande sakantian a·gilsako kusi ong·e janggi tangna sika, darangan man·e cha·na ba chu·a gita gamjin dongpana, bil gnanggipa ong·pana, namgipa jora ripengko ra·e namgipa nokrangko dakna, namgipa dedrangko man·na, an·ching baljoke janggi tangpana, pilakni gita chu·sokgipa ong·pana chimota. Uandaken uarang pilakko man·e janggi tangna man·genchimode kusiniko ba chu·onggipaniko man·gen ine bang·bata mandean chanchia. Iarangni bidingo an·ching Solomonni janggi tanganiko adita skianiko dakna man·gen. Solomonno maide dongja, pilak a·gilsakni gamjin, nokjang, mingsing minggamani, o·ianirang, ua somoio a·gilsako nitobatsranggipa sak 1000-krang, bilrang, pilakan uo gnangchim. Indiba uarang una chong·motgipa kusiniko ra·bana amama? Hai an·ching niate nina. Solomon Daud raja aro Bethsebani depante ong·a. Isolni kokchinikgipa Nathanko ua Jedidia ine bimung mingaha, jeni orto Isolni ka·saako man·gipa ine ong·a. 2 Samuel odhai 12 pod 24, 25. Uni pagipa Daud uko an·tangni ja·man raja ong·chinaba seaha, aro ua pagipani ja·mano Israelni raja ong·jaha. Daud china skang Solomonko Isolko manichina, uni kattao pangchake janggi tangchina aro uni ge·etanirangko dakna chu·sokchina mikrakataha. Walsao Isol una jumango mikkang ta·e uoniko maikon anga bi·china aganaha. Ua Isoloniko uni seokgimin Israel jatko sason ka·anina gisik seng·aniko on·china bi·aha. Isol uni bi·anina namen kusi ong·aha. Maina ua janggi tangbaaniko, man·e cha·aniko aro uni bobilrangni sianiko bi·gija sason ka·na gisik seng·anikosa bi·aha. Isol una darang mandena bate gisik gnanganiko aro uianiko on·aha. Isol uko namen gam gnangataha. Isol uni bi·gijarangkoba una on·aha. 1 Rajarang odhai 3 pod 4, 14-oni niode nikna gita man·gen. Ua aiao inmantogipa, mingsinggipa bichal ka·anirangkoba dakaha. Uni somoio namen a·song tom·tom ong·aha. A·gilsak gimikni rajarang uni gisik seng·aniko knae uni uianiko knana re·batokaha. 1 Rajarang odhai 5 pod 6-o ua Jehovani torom nokko rikaha. Jekon uni pagipa Daudba sikbegenchimoba uni jakchi chu·sokatna Jehova on·jaha. 1 Rajarang odhai 10-o Sebani rani uni gisik seng·ani, uiani aro uni gam gnanganiko nina re·baaha. Indiba 1 Rajarang odhai 11-o Solomon Isoloni an·pilaha ine Sastro an·chingna agana. Solomon an·tangni janggi tanganiko namen a·bachengaha ine an·ching nika. Ua Isoloniko gisik seng·aniko amaha, ua torom nokko aro rajani nokkoba rikaha, indiba uni man·e cha·ani kosako man·dapna sikani, bokani, pil·ek ra·chanirang, pekgikba ringa cha·anirangko dake ong·sigipa kamrangko ka·ani, Isolni beng·ako manigija gipin jatrangko kimbrin dongbrinani uko Isol baksa nanggrimaniko ikataha. Uni sak 1000-krang uko Isoloniko chel·ataha. Ua uamangni isolrangna olakkiani nokrangko rikaha. Ua ong·gija biaponikosa gisikni katchaaniko amaha. Ua Isolgri janggi tangna a·bachengaha. Uni singhason, gamrang, uianirang, jikrang, namnamgipa cha·anirang, namgipa nokrang, ripengrang, mamung dakeba una chong·motgipa kusiniko on·na man·jaha. Jensalo ua uni janggi tangani bon·kamgipa bakona sokaha, ua nipilate uni ki·tap aganprakgipao ong·gramaia, ong·gramaia ine changni chang janapaniko dakaha. Isolgri janggi tanganiko gamchate ga·sue nikgenchimoba janggi tangani bon·kamao uarang ong·gramaianisan ong·aia ine nikchimotgen. Mandeni ka·tong biap damsa gnang ine agana. Jekon darang gipinchi gapatna man·ja, uan Isolni biap. Mande ua biapko Isolna on·jaskal. chong·motgipa kusini ba katchaniko man·na amja. Aganpagimin gita mitam manderang man·e cha·achi gam bang·achi kusiniko man·gen ine chanchia. Ua indake basakobade uarangko je cholchiba man·na jotton ka·stapa. Mitamrang janggi tangao gisikni sikaniko chu·sokatna man·ode kusiniko man·gen ine chanchia. Iani bidingo hai an·ching a·gilsako man·e cha·batgipa aro chu·soksranggiparangoni uamangni sina skang agangipa kattarangko niatna. John Jacob Astor minggipa America a·songo ua somoio saksa man·e cha·batsranggipa multi-millionaire, jean Titanic jahas dobiao siaha. Sina skang indine agana, angan a·gilsako kusi ong·batsranggipa mande ong·a. John D. Rockefeller ba sina skang indine agana, anga bang·a tangkako dakaha, indiba uarang angna kusiniko ra·baja. Ford garirangko tarigipa company-koba a·bachenggipa Sir Henry Ford-ba indine agana, angni mechanic gari tarigipani kamko ka·miting somoion anga kusi ong·batachim. Uamangni agangimin kattarangko niatgenode mandeni chu·sokani aro gamrang chong·motgipa kusiniko ra·baja ine nika. Ka·tongni sikaniko ba kusiniko man·na Isol Jehovako nanga. Iarangna agreba mande dingtang dingtang dake kusiniko man·na tekatgipa ringachi, lek an·chanichi ba gipin gipin dakgipa kamrangchi an·tangna kusiniko am·a. Mongsongbate chadambeni somoirango saoba saobarang iarangko dake nina sika. Uarangoni mitamrang changsa cha·tote niode mandeko daktaitaina sikata aro uarang uko gelna man·gija bewal addict ong·ata. Ja·mano ia namgijagipa bewal mandeko siaona sokbata aro an·tangna aro nokdangna duk mikchiniko ra·bara. Haida ia a·gilsakni kusinirang mandena dikdiksa kusiniko on·naba gnang. Indiba chong·motgipa kusiniko man·na mande Isolko nangchongmota. Salni ku·kimao kusi ong·e janggi tangna sikode, salni kosako donggipa chubatsranggipa Isolko uichengna nanggen. Janggi tangao man·e cha·ani, bil gnanggipa ong·ani, namgipa nokdangko dakani, namgipa dedrangko man·ani, an·seng baljoke janggi tangani, chu·sokgipa ong·ani, iarang pilakan Isolni patianirang ong·a. Jakob odhai 1 pod 17. Ia patianirang baksa Isolko skang done janggi tanggenchimode ua nangchongmotgipa, indiba a·gilsaknirangna mikpakma nie Isol gri ong·anira namen dal·a gualani ong·chongmota. Ia Isolni kattako hai sakantian gisik ra·na. Mande a·gilsak gimikko man·oba an·tang janggiko gimatode mai biteko man·pite ba mande an·tang janggini pal maiko on·regen? Matthew odhai 16 pod 26. Isol sakantinan patichina.